Kami dari kelompok 2 akan menampilkan video tentang MTBM dan MTBS mengenai penyakit ISPA pada bayi. Perkenalkan, saya Repa Septriani sebagai bidan. Perkenalkan, saya Sawi Rahayu sebagai bapak mertua. Perkenalkan, saya Joni Hardianti sebagai tetangga. Perkenalkan, saya Vivi Olimvia Putri sebagai suami. Perkenalkan, saya Niza Restina sebagai ibu. Perkenalkan, saya Cuhada Pudasipa sebagai asisten. Perkenalkan, nama saya Lala Taloka sebagai ibu mertua. Menyaksikan. Mas, jangan sih kamian selalu main game tuh. Ini aja lagi rewel, dia lagi sakit. Main game terus. Bentar lagi, Bu. Anak tuh diperhatiin, jangan game terus diperhatiin. Itu kenapa sih cucu saya itu rewel banget sama kamu nih? Sakit atau enggak? Ini Bu, ada lagi batuk Bu. Ya kalau sakit dibawa ke bidan dong. Jangan dibiarin, nanti tambah parah sakitnya. Ya kan Pak? Iya. Mending bapak bidan aja, Nak. Ya. Ya Bu, ini mau dibawa Bu, tapi mau tanya dulu sama tetangga bidan yang sering dikunjungi di mana Bu? Ya kamu tanya juga, kamu sebagai suaminya itu dijaga dong anaknya sama istrinya. Iya, Yanto, kamu tuh jangan main game terus. Urusin anak kamu tuh. Anak kamu Iya, tuh dari Pak. kemarin kayaknya batuk-batuk terus bapak dengar. Ya diantar dulu anak kamu itu ke bidan. Iya, Bu. Bentar lagi, Bu. Ayolah Mas, kita ke bidan. Udah kalau gitu, Ya, lanjut, bapak Bu. selesai dulu gamenya, Bu. Kamu Bisa main lagi, Bu. game dulu. Dikit lagi, Bu. Yanto, antarilah anak kamu itu. Nanti kenapa-napa kamu ini. Ayo ya Pak. Kenapa ya? Ya, Bu. Ayo, ayo. Ayo Pak. Pamit ya Bu. Ya, hati ya. Iya. Bapak dulu, Bu. Ya, Bapak, Pak. hati ya Liza. Iya Bu. Ini tuh rumah Bapak Yanto. Iya, Bu. Bapak kemana nih pagi-pagi? Anak, Bu. Iya, batuk-batuk iya. terus. Kenapa adeknya? Batuk Nggak Bu. tahu lah, Bu. Nggak tahu tapi batuk terus dari kemarin, terus rewel nangis terus. Oh, coba aja bawa ke bidan. Anak kemana saya juga batuk tuh. Dibawa ke bidan siapa Bu? Ke bidan Repat. Oh. Yang ada di ujung sana itu. Kemarin sembuh kok anak saya dibawa ke situ. Coba bawa aja ke sana. Gitu. Dulu mau ke situ aja deh Bu. Iya, Makasih ya, Bu. iya, Di situ. Iya. Permisi, Bu. Iya, silakan masuk. Silakan duduk, Bu, Pak. Terima kasih, Bu. Baik, Pak, Bu, apakah ada yang bisa saya bantu? Ini Bu bidan, kami mau meriksa anak kami soalnya dari kemarin tuh rewel, batuk, pilek Bu. Oh iya, Bu. Sebelumnya nama Ibu siapa? Ibu Niza Bu. Nama bapaknya? Yanto, Bu. Pak Yanto ya. Nama adiknya? Aziza Bu. Aziza ya. Baik, Bu. Adiknya ada keluhan apa? Ini Bu, dia tuh nangis terus rewel, batuk-batuk juga pilek. Oh gitu ya, Bu. Umur adiknya berapa tahun, Bu? Baru 11 bulan Bu, baru mau 1 tahun. Oh, baru mau 1 tahun? Iya. Oh, iya, ya. Kalau gitu kita periksa dulu ya, Bu. Iya Bu. Ibu ikut saya ke dalam ya, Bu. Bapaknya tunggu sini aja ya. Ya. Mari, Bu. Iya bidan. Setelah melakukan pemeriksaan oleh bidan Pubel. Baik, Bu. Tadi kan sudah diperiksa adiknya. Kalau gitu saya panggilkan bidannya dulu ya, Bu. Iya Bu. Bu tunggu sini ya, Bu ya. Iya. Selamat pagi, Bu, Pak. Lagi Bu bidan. Gimana nih Aziza? Apa keluhannya, Bu, Azizanya? Iya batuk Bu, terus juga pilek rewel kan Bu. Karena batuk pilek tuh dia rewel sering nangis Bu. Oh, rewel batuk pilek ya, Bu. Ini Aziza tadi umurnya benar 11 bulan, Bu? Iya Bu bidan. Ini kunjungan ke berapa, Ibu, saat Azizanya batuk? Baru pertama Bu. Oh, baru pertama, Bu. Ini, Bu, di Aziza itu di saat batuk itu sukar bernafas atau enggak, Bu? Kalau dilihat dari caranya nafas kayaknya dia susah Bu, soalnya dia sering rewel kan, apalagi kalau lagi tidur gitu. Itu susah nafasnya itu dimulai dari kapan, ya, Bu? Dari awal pas dia mau batuk Bu, dia kan pilek gitu, sekitar 5 hari yang lalu Bu. Sudah lumayan lama ya, Bu. Terus Ibu ada tanda-tanda lain seperti Azizanya itu susah nyusu dan tidak mau nyusu nggak, Bu? Iya Bu, dia tuh kalau nyusu tuh sering muntah Bu. Oh, sering muntah. Ya dia muntahin gitu, nggak ketelan Bu. Itu disertai kejang atau enggak, Bu?
Kalau kejang sih enggak, Bu. Baiklah Ibu, ini untuk penanganan adiknya itu Ibu harus terus memberikan ASI ya Ibu kepada adiknya. Dan Ibu, adiknya itu sudah diberi makanan pendamping belum? Sudah, Bu. Biasanya dikasih apa Bu? Biasanya tuh pisang, ubi, Bu. Tapi kami sering goreng-goreng tetap kasih. Oh alah Bu, itulah adiknya bisa batuk itu karena terlalu banyak makan minyak. Ibunya itu, aduh. Nah gini ya Bu, untuk makanan pendamping adiknya itu biar batuknya bisa reda, itu berikan makanan-makanan seperti sayur. Terus sayurnya itu Ibu bisa direbus aja Bu, ditambah sedikit garam biar ada rasanya. Terus Ibu, sayurnya itu jangan terlalu matang ya Bu, jangan terlalu overcook, nanti serat-serat dan vitaminnya bisa hilang. Terus Ibu juga harus kurangi ya Bu, berikan adiknya itu makanan-makanan seperti kerupuk, Dulu itu mertua saya, Bu, sering ngasih. Kalau mertua saya ditegur, dia yang marah ke saya kalau masalah itu. Enggak Pak. Ya, itu memang benar loh, Mas. Pak, nggak boleh gitu sama istrinya. Ini demi kesehatan anaknya. Kalau mertuanya itu dibilangi secara bertahap ya Pak. Bilangin sama ibu mertua dari mbaknya bahwa gorengan itu tidak baik untuk bayi. Ini buktinya adiknya bisa batuk, pilek, dan demam. Itu ibu harus memberikan makanan itu makanan padat yang sehat ya Bu. Jangan lagi memberikan makanan yang mengandung minyak-minyak seperti itu ya. Apalagi makanan instan Bu, nggak boleh banget itu. Iya benar. Nanti kalau adiknya sudah besar nah nggak apa-apa itu. Tapi harus diawasi juga, jangan berlebihan. Terus Ibu, ini untuk kedekatan keluarga sama adiknya tuh gimana Bu? Enggak sih Bu, kalau keluarga sih deket. Kita juga masih serumah sama mertua, sama ibunya suami. Oh, masih serumah ya. Ini kalau di rumah bapaknya sering main sama adiknya nggak Bu? Enggak sih, soalnya suami saya ini main game terus Bu, ngerokok, main game. Oh, bapaknya merokok juga ya Pak? Iya, Bu. Aduh, Pak, gini ya Pak. Untuk rokok itu kan Bapak sudah tahu. Lagian kan di bungkusan rokoknya itu kan sudah tertera, dilarang merokok itu membunuhmu. Apalagi di sebelah anak kecil Pak. Kan rokok kalau asap rokoknya itu dihisap sama Aziza, itulah Azizanya bisa menjadi batuk, pilek, demam. Itu juga diakibatkan oleh rokok, asap rokok yang dihasilkan oleh Bapak. Terus Pak, di rumah itu Bapak juga harus menjaga ibunya, istri. Kan Bapak juga sayang sama istrinya. Karena ada ibu saya, Bu. Ya juga nggak boleh gitu Pak. Bapak itu harus nggak boleh memihak salah satu dari mereka. Juga harus menyayangi istrinya loh. Nanti istrinya ngambek gimana? Iya, Bu. Sayang saya sama istri saya, Bu. Untuk Bapak harus sering-sering main ya sama adiknya. Dan untuk main gamenya itu dikurangi lagi Bapak. Terus merokoknya itu merokok boleh, tapi harus di luar dan jauh dari adiknya. Iya. Nah ini Ibu, jangan lupa diberikan makan ya Ibu. Iya. Nanti kalau sudah di rumah, Azizanya masih batuk, pilek, dan masih demam, setelah 3-5 hari masih seperti itu, datang lagi ke sini ya Bu. Oh, nanti kalau dia nggak sembuh-sembuh gimana Bu? Nanti kalau sudah parah atau sudah sangat batuknya udah berlebihan, kita rujuk ya Ibu ke rumah sakit dan ke puskesmas. Oh iya Bu. Jangan dilupa ya Ibu tentang nasihat saya. Bapak juga ya Pak, Iya, Bu. untuk merokok dan main gamenya dikurangi. Terima kasih banyak ya Bu. Makasih Kalau banyak, Bu. begitu kami izin ya Bu untuk pulang terlebih dahulu. Oh, iya. Hati-hati ya. Makasih, Bu. Iya, Makasih, makasih, Bu. Bu. Ya hati-hati ya Bu, Iya, Pak. Bu. Bu.